Go meanaí díoraíb a riú uisle agus 100 míle fáiltarúb ag an géad cheann seo dar léachtaí Comóradh leis an géad 25 bliain ó bhunú an chéad Oireachtas bharcáil bei Bliain níos steirní ó an tOllamh Gearóid Denvir ach ar dús tá sé go onóir amsa mar mo chéad gnó an seo teachtareacht ó Uachtarán na hÉireann míhaldí ó hiigín a léamh díobh. Is mian lom gach dáí a chuirthaigh na daoine go léir atá freastal ar an ócáid cheiliúradh seo I dtí Comóradh ar 125 bliain ó bhunú féile an Oireachtas. Bunaíomh é ar lábrethe mar réamhtheachta mar Uachtarán na hÉireann agus is tara éireannach é díos agus de altsúnacht rúglas de híide. Ba fear é I hiig go bhfuil oidhreacht cultúra de gach cinál ag críoláir ar bhéanúlaachta. Bheadh sé fíorhuíochta me cínsa rob siúd go léad a oibríonn go cruach an cultúr sin a chuneál bew agus suntasach in éireann ar linne. Tá féile an Oireachtas go smur is síl cultúra na hÉireann, agus is ócáid thuntasach ar an bhéile cultúra. Gach bliain, bailíonn na mílsa daoine le chéile chun ceiliúradh a dhéanamh agus ardán na thuairt go oidhreacht hefir, an oidhreacht hefir seo go bhfuil muide mar réal chomhbródúil as. Agus an Comóradh cinúnach seo a cheiliúradh im léana, is mian lam gach bannacht a ruí orí an todhchaí, agus gach rá orú, agus sib a leannacht a rá le bhfuair gúid oibre thar a bheith tábhachtach. Ó Uachtarán na hÉireann míhaldí ó hiigín. Tá mé gléachan is ar Uachtarán eile, Uachtarán an Oireachtas fi dó marín sa brún chun an Óstán le fáilte chu riban slua. Chuirde an Oireachtas is mór againn mhór gúideachta an seach tróna, agus thar ceann na hagraíochta fear an fíorchaoin fáilte roimh ar fad chuig ar Comóradh agus ar Gearóidh agus 120 bliain, 125 bliain go leiscéil ar an bhód slánathe againn. Mar a luime ar an láthair seo ag mócáid an sealbhathe, is casa atá taca sa síl ón trá gur bhailí na ceanródathe le chéile, gúlainn le gúlainn, agus cinnti á dógáil acha go mo chóir Oireachtas a bhunú le na naimena agus a bhís a chur sa tiúl, díreach mar a beartaíú sa bhliain 1893. I nimachtaí an fróna seo, cloise sibh a bhhad níos mó faoi seach. San Óstán an teotúin tá muid neadathe agus timpplaithe ag staire ach ní chonéisteach de lumsa atá sibh cruinithe. Tá súlagam go mbeadfaí sibh ansása go deo as sa bhfuil curtha le chéile ag an bhaimimenas dóin, agus ar an nóta sin, déanam cógáirdeachas ó chrí le maríní chonacha atá théis dul tríd an phróisis arcaíochta agus í nua ceappa ina ceannasaí ar an agraíocht. Agus tú ag dul an dúlgas tróna a bhhairinn guim chuileráthart agus san amatá le teach lecham leis nach mé 100 bliain a gceist cibí ceirt faoi an 25. Bannig í sult agus tanú as an ócáid. Gur 100 míle maithe Uachtarán, agus an chéad eile a bheith sa tíocht ag an Óstán le léchtúir na híanacht a chuirnána sinna caithearlach bhórdstúra an Oireachtas Stefan ó Mórán. Fáilte ruud Stefan. Gur míle mágad a bhhaín a Uachtarán an Oireachtas agus a gcuoine úsle dús bar bhálum sa freisin trééislú le máín a suachta bheith rátha mar cheannasaí nua ar Oireachtas na Gaeilge. Tá ionóir seo tiltte go maith agat. Tá scór bliain caite agat a mnaoibre leis an Oireachtas agus tá de chumas léire don saoil fólach ar il-umad bailí sa tréimhse sin.
A bháirín go nairí go geallat sa fos nua agus go fada búnthú. Gur maith Gaeilge. Agus mu de cheiliúradh céad fiche chuig bliain den Oireachtas, nach méid an críomhí níomhín Douglas de Híde an riméadach agus an bhórtasach go bhfuil uachtar an Oireachtas im lína anna ceangailta lena chundé dúchas féin chundé Roscamán, mar rugu agus tógu máirín I Roscamán. Tá máirín ag séhrú son na Gaeilge le blianta fada, agus níomhain sin tá dlúbhainte le coltas ceoltóirí éireann. Tá tuiscin dar leitheicí theanga, óran, ceol agus rinca na tíre seo. Cá sí blianta mac hirirlach bhórt steúra an Oireachtas, chuidigh sí go mór le corcan cí na féile ón am a fógraíoch go méid an tOireachtas mar ceann oidhreacht. Ba Gearóid lé cuasaí litríochta Bealtaine, agus is cuimhin lom gur scríomh páirí go chunar a gas géal cáiliúil tar tidal Bert Wan Vishnúil. Nach ítach an rud é go bhfuil Bert Wan Vishnúil an bheirt mháirín I mbun steúra an Oireachtas sa bhliain stairiúil seo. Ní mór doing freisin ar muchas a choranúil de stúrthóir an Oireachtas líam ó Mhuilia. De bhar na pandéime ní ramar an fiú sláánna ágá leis. Chuirme se ana líam a dosach bar a híre rasmach agus mid a fálam Gaeilge. In éideach nócha tlach líam ceanasíocht an Oireachtas. Buníú telefís na Gaeilge TG Cahar anis sa bhliain céine le linn an Oireachtas in Ghaoidóir. Chruthig líam nascláidir idir an éile agus an tseirbhís nua telefíse seo. Dar nói hacaigh radio na Gaeltachta go mór leis an Oireachtas an céad lá a buníú an stáisiún sin in éideach 72. Tá an takeíocht sin fós ar fáil go dtíon látá neáin. De bhar na paibbliachta a bheith líam na meán agus na meán hóisiilta, tháinig ardú súntasach líon an níní a bhí ag freastal ar an bhéile. Chruthig sé seo dúlán de líam agus diran an Oireachtas, ach faoina ceanasíocht, dairg leis a bhéile dul ó neart go neart, agus cuimhnig go raibh líam mun na féile le linn don cúlú eacnamaíochta agus COVID. Dar nói dairg stadas an Oireachtas lena linn chomá, thróirigh sé an taistrú go stadas ceann oidhreachta go ré agus go tuiscinach. A líam beag de héir go mór san áireamh in anála an Oireachtas go deó nar lagadíothú. De réir an teanachal bathe teanga í a labhart, agus hiag bunathirí na féile go raibh severas mór na Gaeilge le forbairt, le cheiliúradh agus le bunú. Cuirdir an bhéim ar an litríocht agus a búnú gom leis céil. Cuirdir an bhéim ar an litríocht. Hastig go scríbhneoirí a bhúscailt is a ant agus lucht léthireachta a cruthú don na scríbhneoirí céine. Tá nobar ceann céine ar siúl againe in ngach réimse den Oireachtas sa látá an Johann. Is mí leis an Oireachtas misne go thuirta gooine dullam pín ar fár nó ar ríomhre ar nói, agus a chuid cruthaíochta a roinnt le pobal na Gaeilge sa Maile agus in éin. Anis bhfuilm íchaintóir an léonniu a chur an ana. Ní hé strán séir don cuid seo den chathair Gearóid Denvir. Drastal sé ar choláiste I gcearnóg farnell, just timpeall an cúine ón Óstán seo. Bhí pobal beag a leabhar Gaeilge lonathe sa ceantar seo ag an am. Luigh mé choláiste uire, hí scoil Caitríne site ar Shráid Eccles, agus scoil Colm Cille site in aice leis an Rhainn Dachas. Bhí an nuachtáin inniu lonathe ar Shráidí Conal, agus ifigí an conrathe lonathe ar Shráidí Conal chun roinntha blianta ribhe sin. Drastal Gearóid ar choláistí Gaeilge in Gaeltacht Chonamara. I dosach bara le coiste na páistí in Indraháin, le choláiste Uachtáire ar an Gara Rua, agus le choláiste na Bhíne Rasmuch. Léirigh sé anspéis sa Gaeilge, agus chuir sé andua ar féin an teanga a ólam I gceart. Nuair drastal sé ar an ollscoil, dairg car cín leis sa saoil acadúil. Tar éis blianta beaga fuair sé post mar léachtar an ollscoil na Gaillimhe, dan sé an ag go bhfuair beagnach 2 scór bliain, agus ceapú é mar olamh I Rhainn na nua Gaeilge.
Tá 3 leabhar 10 curtha I dló ag Gearóid. Ina measc Rogha an Céad, Aishtí Fardaigh Chonra, Cain Éinear, an Dúil is Dúil, Órán Cholam de Wallis, Liteartha agus Pobal, sé an Saoil an Máister, agus an leabhar is Dearnaíúig, an Peann is a Bhfuil Ragig mé siar go néideach 72 an toma bhí Gearóid mar bhúntar ag líam agus mé féin ar smog. Agus fecim golóir irscoláirí eile ón gcúrsa céine tá gráine híos an sin, Seán Ó Ceallaí, Anna Nic Úsaf, chunig mé Anna níos luithe, a bhí ar an gcúrsa sin in néideach 72. Bhí múntar eile dar múna agus bas litir mór na cuile de I gamas, mar ní clocartaí a bannam dí. Thugamar fi deire go raibh ag airí go hanmha idir an verticú. 3 bhliain ina dhéag sin fósadar. 2 bhliain ribhe sin in éideach 73 bhanig siad coláiste chamis agus le cúnamh dé be 50 bliain a gearóidh ag a coláiste an bhliain se thugann. Is féidir lumrá go bhfuil Gearóid agus Máire mar chraonntacha dá chéile san obair a bhíonn ar bunacú sa phobal, sa saoil ag a dúil agus a saoil na Gaeilge I gcoitinne. Sé an téime atá á phlé ag Gearóid anach ná an tOireachtas agus Nuascríbhneoireachta na Gaeilge. Chuig nóid mé ar an nóta seo a scríomh a cara Alan Titley faoi. Is léir go daíonn an litríocht go mór le Gearóid, agus ceann den na búna I se go rainan sé a hanamh agus a phléisiúr féin ling. A gcuoine úsle is mór an ionor dom ar an ócáid stairiúil seo, Gearóid Denvir a choirmhar láthair mar chaintóir umranóna, buinigí áirtanamh a slécht Gearóid. Gur míle maith. Stiachar na bréag sin na luga leanocht ach agus sol má hosaim bín an tríú huair sunna mar sin men tríú duna déarsa go mair tú a ráda mo bhhaín seachtilte ad agus tá méid cínte go méid stúr watharan eiste go ceann rintá blianta le cóna dé. Gur maiad Agus gur mé hagu as a guide ócáid an sointeach atá seo háiríide romhéin go persanta agus go bháide atá ineannachlumm sínta chunúnáid a measc cáirde agus có leachaiche I léidir go chuide a áilt. Tásúlam nuair hitte san an cúigú duine déarmuid na chola be se nám an gobán a chuidirnam. Ach tosa me mar se le gairim árise a wintir an Oireachtais. Seasamid an seo bhfuilí na wathach a chóróin. I gantar Harbheith stairiúil mar dúirt ar nuachtarán ball a lár na príomhcharach. Gar go máhain an seo ráidí chonil Sackville Street mar a bhí, tá bhír a fichi ceir, sí sa bóthir, a cheanna chunar na Gaeilge an 1897 bliain bhunaige an Oireachtais, áitir a Efig Jacob agus siúpa a dhéalach airí éireannacha a bháin an Buy Irish Campaign mar a bhí hán ag an nám agus leabhar a bháin le éirin. Tras an bháidhain an seo I lé an pírsach forógar na poblachta I Gearóid fiad go aibrean 90 agus 60 ardefig an fosta. Ó thuáin chearnóg fearnel tá áirt an cháiliúil an dhéata a bhna cunraíthid, Micheál macallaí agus a Farty Hilton Edwards in 1958 agus choláistúide, bhfuil mé héin agus Stefan Andródúil a gcónaí as, bhí sé go fir le déine bheith hán, bunaí bheith mar an chéad bheánscail lán réalach nó lán réalge go bhuachalaí in 1931. Bhí tiche éagsúla I sellh an chonartha ar I gcearnáid chéanna inimach na mléanta ibhir fiche cúig tús na híise, ibhir I 40 a bhí mar cheann áras an ide cearcha a go ddíisteachchans na 60 agus ibhir cearcha hían áite mé an IRB a drileil rihannéirí amach agus an a thug éman de Valera cunraíthid eile an tríú caháin le chéile ar I géad lá gonéirí amach. Agus sa gantar céanna sa rotunda testan bmhóid ar a cáil eile ar fan na mléanta ina dhé.
is in sa siomra crín in sin Oireachtáú an chéad Oireachtas ar Irish Literary Festival mar a thug an chlár efiguléir. Dír dúglas de híd a bunithaid agus chéadúachtar an chunartha agus chéadúachtar an héireann mar tásain in I leabhar cuimhnícín misisigus an cunra. Dír sé céirmhiad locht an chéad Oireachtais agus ar nó deagar sé I cheistéin ná cuiréin cheist mar a bhfuil an firágra ad. Agus dhearbh sé go iad an drám iad a cheisne agus a freascair status quo na líne. Agus mar aimimach náisiún neamhspleach féin bhuiíneach fréomhhuiche idirisiún Gaeilge an Oileáin seo agus I léamh cuinteáideach leanónach dúchasach scéal an chinne a bhaint amach. Thláthra an conra an discúrsa ba bhunchloch ideolaíoch go locht an ghiníomh a tháinig ina ní I níor agus a bhain an bún gon stát a bhí ganas ag an nám. Agus ba cuid bhunúsach go níos sin fad bunú an Oireachtais an 1897, agus is cinnte go bhfuil an néile teann go phríomhéilte cultúra, liteartha, alaine agus teanga na tíre ó chuin. Bunaíomh an tOireachtas a dosach le borra a chuir faoi alaí na dúchasacha an ocail bheo, idir focail beo an óráin agus na rácaireachta agus focail beo na scríbhne. Bhín méid se a tíocht go deas le aimimena mhunreacht an chunartha I bhíre dó mar thumpla a dúirt go raibh sé gaiimach the study and publication of existing Irish literature and the cultivation of a modern literature in Irish. Mar a dúrú agus a néile á fógart I géadúir in Irish lear na Gaeilge mín an nollag 1896, the Oireachtas will, by reason of its character and novelty, make for the creation of a modern Irish literature. Chuid ón macnéid leis a tuairim sin in alt leis an Irish lear na Gaeilge, corm na mísa a bunaíomh a néile I héin ar a dúirte, the Oireachtas may be relied on to give a fresh stimulus to the cultivation of Irish literature. Nuí Comórtas a bhí I géad Oireachtas sin an 1897, Comórtas sí Liteartha rá, agus dúis ceiste an mhór 53 punt agus chuig scileacha go nimlán. Bhí maithe agus mór uistin na Gaeilge ag an náman na multairí dúglas de híide, Thomas á Flanúile, ón macnéil, an taréman á hógáin SJ, an termhaneach ó Morthó ollamh na Gaeilge in TCD ag an nám agus ar nó an tairpéadar a héin. Agus fiú mar ruiste ar na Comórtaí Liteartha ach nuocha Iartas I liug sa Niomlán, bainiúach cloch mhíle huntasach litir bháin an chéad bbliain eile in 1898. Bu é chunán muil, páric ó sé, a rú an Comórtas scéalaíochta lena scéal ban an leasa, a fáiltíú in 1898 ina leabhar an buchas, a fáiltíú I ríist in 1993 mar leabhar an Conradh a Gaeilge, agus buíonn an chéad leabhar sa seanra núise in sa Gaeilge an Gaersceal. An bhléon dar géan 1899 a lúmh Gaersceal mar héam agus sunrach I géadúid I dróir Comórtas. Gaersceal de hais be ach béalaides. Agus díal suntais an teidir gealú soléir an sin idir Gaersceal agus scéal béalaid a bhíanana sí an allegorí bhí bun ag an nám maidir le cothú agus crothú na nó Liteartha, agus a bhíanana sí dearbhú faricmhic fíris nach annan béalaides agus Liteartha. Go dtíobhann a tráchthó Oireachtas 1993 dúirt an Piarsach gur a menamnaí nuálacha dúisi ag na himachtaí éagsúla, it has awakened the native intellect to work on native lines. Bliain in the Yearsin 1994 chuir fearr óg go bhunú rasmuk áit chamuid lehinntaí maithe chuidein, agus bhí sé na hónaí I London ag an nám agus chuir séisteach ar go Comórtas Gaerscealaíochta an teideal Gaersceal a chuir síos ar an súil I néirín faoi láthir. 3 bhíiste agus dáda an tíorthid go mo mhór an mealach an péin an dúis 3 funt a bhí a tairiscint, má chuiníonn tú gur 3 péine a bhí ar fintas an nám agus gur a gáchéad cearcha péin sa bont. Rú Sean Fáric ó Conradh
an duisin le na scéalaíntach páidín mháire. Ró sé duisin is na blianta a lean le gársgeltar nuair a bharcus vig agus nel léoch muid fad san áirteist nuair a bhí áirteist cheart Gaeilge nó cuasa ceart Gaeilge. An, be tiile le rábhí sin am ar báil. Díal suntas chomá I ggóthas saniu na genre in san nua litiocht a bhí tíocht an cín san Gaeilge ag an nám, an teideal a bhí ar gomórtas scéalaíochta sin an 90 an 8 an 9. Úrscéal Gearóid. Teideal a húsáid I géadhaid an bhliain roimhe sin nar a grú páric ó sé, bhí go leor páricí ó sé an, bhí géist le ceanna go bhaine freisin, ach siad páric na léime cean eile agus grú sé an comórtas gárscéalaíochta sin leis an scéal amsir na bhíine in níomh ráthach. Bhín dar a comórtas litire an a réimse an frós sa mbliain sin 90 an 9 an 9. Agus an teideal a bhí fin scéal i.e. a novel 50,000 focail ar a laiad. Agus díal spéise an ghlóis litire bhíneach I méarla Meile leis an tróid faoi líon na wacail a dhéanans idirhealú gláán idir dindiúirí an títhir se, agus comórtas an jaarcéil an 90 agus a sé ar a tróid 4,000 go dtí 7,000 focail leis. Gearóideacht Farci honere a ró an dúis 50 punt, go leor puntaí an tam sin, 2,800 euro in airigid an léine, agus bhí an méid se le rá ag na moltairí faoin leabhar. Níor léime éon rud a riamh mar ré a hamháin scéalta ó láimh Maxim Barcaí, tá eintliochtán, tá feallsónachtán, agus is léir nach chun chéad éireacht do thug an scríbhneoir scéal do chuma. Ferracht an buicas chun ein bhfuil nó páric ó sé, I genre an jaarcéil, cloch mhíle heilseach icóineach cheanróideach sa litiocht a bheith Gearóideacht. An chéad úscéal sé sin 4 nuaiseach san Gaeilge, a dailse chun na Gaeilge mar leabhar leis a glódach buí a chanig muid go minic in 90 agus a 10. Seanra nua eile a hainnig chun cín san Gaeilge take an amas an freisin nach ar ein tradiisiún an roimhe sin ná an drámaíocht. Agus bhí baint lárnach ag na comórtas litire leis a Warbert sin. Níor a ein comórtas drámaíochta an go dtí 90 an 9 hían, as na blianta a lean ghrú an rud a dúir me mac híhid, céad iarachtaí le scríbhneoirí thugach an blahan níos dearnaí, rú sé dúisinna as a go drámaí le líon chéad réise an Oireachtais. Chonóthaíoch Seosamh ó Thit, Conraíthir timonta ó chun den chláid, rú sé dúisinna réalta as a chuid drámaí ó 90 agus 7 go dtí 90 fiche. Agus chrú páric ó sé, páric na léime an Nuascríbhneoireacht, baistú an chéad fáirte bhí ag an ráma go chuid an chonar a hísa gon den chláid, bhí sé pucléimre chimpel stáitse, agus baistú páric na léime dúir cosálata éid, marheála sin. Gaeilge dúcha sé bhí an as íomhrathach, múintear teistil agus timide go chuid an chonartha. Agus grú sé na críomhachaí drámaíochta 98, 90, 10 agus a 60. Ba bhór gceist ag an nám freisin drámaí Fiers Paisley, an scoitheide agus fear na milliún punt a léire go leor críomhachaí go chuid an chonartha inimach na mblianta agus grú sé sin dúisinna an 90 agus 90 faoi seach. Agus inneoin go éon cháil mhór drámaíochta a bheith hanfáric, rú sé rint dúisinna le Barbara Rua 98, na gaiscíochaí in 90 agus a chéad bhean in 90 agus a 80, ach ní drámaí iad a has teist na Hampshire bhealach, mar ní tú stáitse nuas a decha cáród fiú a gcónaí le Abermóradh ní ráda nó le Fiers Paisley nó le Hidé. Ní miste a lua freisin agus seo beidir nodhrúin fad. Go léiríti cuidhá go thuisrámaí seo an Oireachtais ag Oireachtas na bliana dar géan. Agus chuide sé sin go mór lehananta a thuirt go na scríbhneoirí do chuide eáil ar a stáitse agus ar nó leis an drámaíocht a chuirin cín.
Bhí filiocht an bhéil bheog as sé rú go tréan na gcónaí san cantar chuig Gaeltachta fud na tíre nuair a bunaíomh an tOireachtas in neire an na UK10. Agus chá rééis ní údar aontaise bethe gur a bunáite na deideals na Comórtaí filiochta neadiche ó hús I discinnti seanmhainneacha aim sé sin féim, bhíonach, idim agus rital na filiochta tradiisiúnta, seachas an rud a higgins muid inis mar nua iléocht. Is beag idir Gearóid Denvir an nuairsin idir dám agus óran, agus is beag bliain nach meach Comórtas anga óran nua le fún Gaeilge. Cuasaí náisiúnachais agus tíorchorá. Meile le fellsónacht an nuachna agus bheochna chun na Gaeilge, bachás le bunáite na bhili orláirthaí intabdar le hob sunna gluaiseachta náisiúnta. Tá na dánt agus na hárain a churthar muil le dóchas muoineach míléiseach na tréimhse inar creidiú gomach éire fós ag cáit ní ríir. Mar is léir mar hampla na hóideanna Oireachtais a cumtaí I néchéile agus a cantaí nó a rectaí ina dhéisin ag an bhéile. Rú Pedro Hanrachain feiltiú gách nuas a filiata leis an dhéisin an chaise garú 9 a háteag, an chaise riomhacht 9 rú sé an Comórtas go dáin éidein in 9 agus bhí sé seán go chuinealacha an Comórtas, go gaithach an fille a hiocht a láthir ag an Oireachtas sain ag a bhéile leis an dáin a léamh. Bliain Pedro Bocht níra sé a man a hiocht a láthir, mar bhí sé cuairt ag muintir hasanna ag sinseanna varas agus sa brísún háláin a 9 agus a 10 agus cimme eile nó prísúnach eile a rú Comórtas an óráin a 9 agus 16 Piers Paisley leis na dáanta ahantais beidir a rinne se bheith scoil sibse a bhfuil ís áirithe agaí éonnas Bealtaine 9 agus 10 agus eisling mraideannas léo amachchéad mar óid bheo ag Oireachtas na bliana sin a Bortlarige. Díal suntais chomá líon na bhili a hrú dúisina ó 18 go dtí 9 agus a dailse cnósach mar sin an fille a tíocht a níimle nuair a hagans do leabhar filiochta amach. Bob Weldon, Robert Weldon an caintear dúchais as Gaeltacht Fortlarige, Piers Paisley a hen, Pedro Hanrachain, Tor na taigo dunachu, fear a chum as cian chúice dáin agus thug párico duine sílim cuinteoir effigiúil na Gaeilge mar ní bhar Gaeilge be bás ag an nám nar chum se cuine. Stoi go se feir chuid deacha be bheith pís of hadda. Agus díal spéise líon na bhili ó Gaeltacht iarthar chorcaí, ó bhúscrí, áiteire agus áit a bhfuil fós, rá le tradiisiún an bhéil bheo. A measc na bhili as a gantar sin a ruglahob críomh a chuéig sé dearhamid go minic a géadra an Oireachtais an Nuascríbhneoireacht fiche ceir hí Donal Crochuid, tríhuire, Donal Holíre, Míhall Bliain, Crochoráid Asú na Chúighuire, Diarmid a Chutir, Chúighuire. Bhí cáil le bhertilí ó bhhaile bhúrne, páric ó crúlaach, Gael na Gael mar a thugach sé hain. Fille a bhí an ahir, agus ar aine ige ahir bháid a bhuaoine líre, sin leanúnachas chuid. Bhí sé an Óstán ar gáfscail bhúscrí ó buna a bheith 9 agus feiltiú a chnósach filiocht páric í chrúlaach in 9 Fear eile an dára in is baile bhúrne diarmad ó muoineáin. Rách híoch ganan, ní heapan go dúrach fear an taidim sin hain inne. Ach, ní bháin gur fili bhí an, ach fili bhí an nahir, ina hanahir, agus ina hin sean nuncail, agus feiltiú a híhar a lug agus a héine míart lí na fírinne in 9 carcha agus a 6. Se aracht chéime ag genre eile fós a tháinig chun cín gon chéadúir sa Gaeilge faoi hunchar Comórtas Liteartha an Oireachtais mar tá an eiste Liteartha nó léanta nó discúrsáil agus ádaim má chluan na hain ins na cuasaí se mar sin na náite dean me feansa go nádúrach a leannacht lorug seo an Oireachtais.
Becheadwch ins na blianta lua eiste iscríomh méarla nó Gaeilge go mórt seáitiid ach níorhada gur cathú sin I drapa sí. Ábhair bhéla de súla staire nó seannach is áitiúil a bhícha gceist na blianta tosa chuidhá ach ó 9 agus a sé ra hí an bhéim á chur go réidirchéile thuairsaí Liteartha, smuinteoireachta nó aineléise nó an focail nó se bhí teachtasteach léarmheastóireachta. Trahul go má I bhíonna sin na bé me leanúna á hús chuirsaí béalaideis agus go háirithe an litseocht bhéil idir éileocht agus scéalaocht, bhíoh Comóradh ó rá go chéile an go eiste nó scéal ábhar be seachas béalaideis mar bhí an 8 agus 9 mar thumpla. Bhíoh cabhar Comóradh ans na blianta lua sin a réimse na léarmheastóireachta chomá nó mar a ddéirthaí inniu sa giritic Liteartha. 9 agus a 2, scríbhneoireacht Harún céitin mar ní a se bhd revision ó feilsiúh na dáanta agus na hóráin Lambert Maithionn na ha sagarta bhí gníomhach go má an sagunna bhí mar agarthóir. 9 agus a 4 eiste an aimsir inar bhhaid céitin a ggóir daoine fásta náfuil thar 3 bliana a fólam Gaeilge. Ceann in 9 agus a 5 fili Gaeilge agus filiocht sa 8 an nuairt na multóirí faoi Oireachtas aindéis I chéalachair, sagart, scoláire agus cainteoir dúchais as, baile bhúrne ar nó, gur a useful resume of 18th century poets a bhí an, agus sin blianta roimh Hidden Ireland Daniel Corkery a dagra meró ar báil. Sa mbliain 19 rú eiste le Piras Béisley, duine go na léarmheastóirí Liteartha ba forrasaí, ba géarthúsaí agus ba bonúla go chuid na tréimhse. Rúise an dúis sa Comóradh léarmheas an focail a teachtasteach go réidir chéile anad an óráin a bhiliocht na Gaeilge. Agus an multóid a Comóradh ina Huairisc I dtíanana ananú idir léarmheas agus literary criticism nuair a dúite ina bhreibheas a bhí méarla. The writer of this essay seems full of his subject and as a consequence has given us a very readable contribution to literary criticism. Wain rá eiste umráitecha le párico cunire ina leagtarach cuidhá gon réasúnacht a bhain le forbert na nó litríochta ag an nám, gon trácht alsúnacht fersanta Liteartha hain, wain se dúsnaíach take ná mo chéan na 9 agus a 8, seanlíteach na Gael agus nó litríocht na ngáil. Agus couple bliain in the dhéisin wain se amach dúis le na cúnéalachaí a stúrians scríbhneoireacht drama 9 agus a 10. Léargus eile an teise nuaíseach se I tíochtasteach a Comórtaí Liteartha an Oireachtais mar a hiice forrasáir an ama sin focail a bhíoigh filóléirí a chur síos na daoine ar a símacab in san nua litríocht teachas ar a tradiisiúnta. Eiste bhuacach an Comórtais léarmheas litríochta coiteann. In 9 agus an 9 is scríomh Donal ó Corcra la Pléiad an grúpa fili sa bhrainc. Bu é Donal ó Corcra sílim felsamh na headóchanna le na lín. Agus thug sé léocht an Oireachtais I géad éile a bhunaithe an 9 an stát agus an duine in ahheochan na Gaeilge teidir le bhí agus dailte an cunra pamphlet in the dhéis an 9 What's this about the Gaelic League or an chainteir ag an nám. Intireachtóir agus criticóir a bhí an ar a tionchar mór aige lua chritic nó lua léarmheastóireacht na Gaeilge go háirithe le na leabhar ceanródaíocht a lua mar báil de Hidden Ireland in 9 Tréimh se choireach a bhí in éirí na 9 agus bhí ardan phobal dírí chuidhá rudaíile seachas cuairimí cultúra agus estéitice, bíochs go rán riint daoine I mun an fine gcónaí. Níntas a bethe mar sin gur tháinig me níomháin a gunra ach an Oireachtas a dáinnig deire leis an 9 agus nar tionóla an éile I ríist go dtí 9 mar tasagaí. Ach an Oireachtas a géad Oireachtas,
Fás máil go réire chéile a rinne inéile a bhanache. Agus bhí an nóta níor brunú éon dúis le feiceáil go sunrach ins na tarsaí a háidig eis. Ní tada mar dú Johnny Hallwaig chud dunu le multair nó léirvestáir géir. Líon teoranta Comóradh a bhí an ag an nám freisin 1930 agus smaointeoireacht a bhí tradiisiúnta Oireachtas go maith a bhí neadachas a gginál ábhair a bhí a chuirtú le líon chéadra na féile. Mar hampla órán marseala le curfa. Órán suirc, gilínte sin go bhéiteach páistí a bheith géiste leis na focla. Órán gilín ar chósaí Nuascríbhneoireacht. Oireacht spléachadh ceannatá fós againn ar bhealach nó ballad ar achtra stairiúil in éiring. Dúirt an rónaí ina Oireachtais ar na tarthaí I gás Comóradh a bháin nó róbéidir nachra an chaideán ró ard. Marach muintir chúlé idir se níomhach éon rá ar na Comóradh sin a chanéad. Go deimhin tá lorg fillite bhúscrí ina bhunchloch go na Comóradh spléachta I ríist ó bhléan an athbhunache go ceann a bhhad an í agus glúin nó eile. Fáiscí as an tradiisiún céanna a tíocht an céin, an sibhneach meán, ard heriam na cuairte beidir. Dónal ó moláin a chum an tóran cáiliúil sin an puc buile. Dónal ó ceocháin bunaíthir ghafscail bhúscrí. Prontias á cealla fille agus ógloch ghart na tubradan mar a tugtaí éir. A bhach cuidhhaid dúisin í filiachta idir tíochaní agus chuige ceir. Dónal ó líhain, mac dreféir leis an síomh nach meán, agus tiile eile nach iad. Agus bhí cuidig an seandra an beo breusach láidir a gcónaí freisin, agus iad a grúchtáil dúisinaí Dónal ó moláin a bhí ní sinna go leorachab agus álaíh ó linse a go mórta sí an bhhartíine 1942 a hrúna dúisinaí go dréocht nó cheappa filiacht ar ábhrabe. Má tá éon scoláire ó go de a cuairtú ábhar tráchtais, fili agus filiacht bhúscrí san Oireachtas. Do hólan go agus dianna. Comóradh sí cuimhne an bhhartíine. Rachtaltí éitin ó ar feadh rionsmha blianta sra Comóradh in onóir a gcuimhne Edward Martin agus is Comóradh sí gohainte na Gaeltachta a bháin, chunraíthir uas eicmach agus bhíochan cinál sin eicme riar acabán ag an nám gheall leis an óráneachtar a seannos fear mór ceola bhí an, agus a dá go 2,000 punt ag chunar na Gaeilge ina uachta le cathe san Gaeltacht nuair a bhása sé sa mbliain 1950 agus 3 buíon go leor airgid ag an nám agus méid éisteach le mairíon mochtainne a caint le páric ó sé eile cuasaí muoineiche go Oireachtas máán chuid agaí bás fágrad a cíd san nuachta ag an Oireachtas nó ag gunra ach a bhhaidhain an lá go fóliach. Ins na Comóradh sé seo séir de bhécha gceist eistí ar híal agus ar cheir donna dúchasach na Gaeltachta agus ar holtúr léithúil na Gaeltachta. Aim na chuí úrla sí, listí go aim na chuí áiteannaí agus go chinálthaí daine sin ceann contarteach, livannaí nó contas ar imachtaí mar lá patrúin nó lá rástaí báid nó caipla san Gaeltacht. Agus árá go chéile an Liteartha nílaíocht óráin agus scéalta ach seanscéalta ón méalaidir gon chuid is mú a bhíocha gceist. Le héidir se in 1940 híon mar hampla ionadaíoch. An crósach is thar go iléocht, gá sé 10 líne ar a laiad ó bhéalamh seandaine a gcósannacht an níorthóra. Nó Comóradh eile gon dréocht nó cheappaithe ar ábhar i bith. Bhíad prontias ó cealla agus an síomh nach meánas baile bhúrne a rugad óthb na dúisinaí. Nó Comóradh go rácáin mar thugann siadsanna nó bailad is dói bé prontias ó cealla as baile bhúrne a thug leis an dúis an nuasin. Is beag Bliain ó 1940 go dtí 1960 hían. Nuair a tháinig deire le Comóradh an bhhartíine nar grú Seán ó Connéala as má bhaile héin na heile.
De réir na glár, hí na heile sa spidéal, má bhreanaíonn tú an seola ach buchas le dia gur tháinig duine cíns a hiig cuasaí tOireachta agus cuasaí pelle in gantar agus a thug na heile an baile séine siar a ríist go dtí cantar bhíhall breanach go dtí insrúáin. A chanéanos, níor a bliana be ó 9 go dtí 9 híon nach rú sé dúise céint. Agus lean sé go dtí 9 Y measc na bersan suntasach Gaelteachta eile a thug lethb dúise níos na Comóradh sin, hí leid óg an 9 hir a gárna ar a seosa bh héanaí mar aine méid. A rú Comóradh nar bhain le cuasaí Oireachta a rú Comóradh cuntas a scíomh ar lá an fatróid ar nó lá Vicdara a bhí gceist aigesan ar nó. Duine eile maire nic níalis an gníomhí pobl ó Huidóir a rú eiste a Comóradh na heiste in 9 agus seannach chu searge sean chumrádaí lomhéin agus is an Oireachtas go déhann tam fedí mac diarmata a rú dúiseannaí go leor ins na blianta sin freisin. Tá leagad amach réasúnta tradiisiúnaíoch fiú. Anús tiiscintí na nuchasáirí sna díospáirí Liteartha in aimse na hefeochanna na Comóradh sin in ná a ré an Oireachtais. Ach, sa nám céanna, feictar cuide gon drám ris a ráitir na nua ilí, sémas a céalach ar a Óstán tainim sin arb insta 9 dé sílim leis a dácha nuasach a dailse sé. In 9 hí an své gcónaí le muintir bhúscrí a Comóradh sin bhhartaí néans na bhiliacht tradiisiúnta ach brunú dúiseannaí chomá ar oireacht filiachta ar bhirt ilí óga ónó tuairisc bleacarnach Bealtaine na slói agus Seán Macóradh an chairg Allen chun de líontraba bert a bhí móna an éon scaile bháin ach ní me gal tada eile rá faoi chuirsaí caidirmh atrab. Insa Comóradh oireacht filiachta ar 9 agus fiche isteir. An bhliain dar géin, fille óg eile as oirthar chorcaí ach siad Seán ó Riordain le na gáin an leis a thug leis an chríomh. Agus chuir sé sin tús le caidirmh fada idir bert go phríomh nuailí na linne agus an tOireachtas idir sin agus deireadh na 9 Mar hampla, rú ó Riordain riorhá dúiseannaí ins na cearachadaí, agus go mór ar na dáanta fada a scríomh sé 6 agus 8, agus feilsiúh iad ar fad insa go nuasach ceanródaíoch Erbal spidéoige a dúgur go ré na nua oireachta ar fáil agus tá sé fós héin ar cheangan na leabhar Gaeilge is ansalm héin. Díal spéise I bhíonna sí léirheasannaí cáiliúla cáinteacha Oireachtaí ar an leabhar céanna I dús na 9 agus a ghail go mór ar an riordánach fiú is gur chuir siad gubán fada filiachta an. Gur grú an dáin claustrofóbia le ó Riordain an chéadúis as oireacht filiachta an 9 agus Oireachtaí mar bhultáir ar an Comóradh. Iarráineach go má rábhléine na dhéisin bhí Seán ó Riordain ar bhaine gan na multairí agus brunú dúis ar Oireachtaí ar an dáin bheitthrólas ag cuidmhaige ar dar a lingus. Wach ónó tuairisc dúis na filiachta go rialta I dús an dar rééis a freisin, beidir gur cuoinech le go leor a go íchanolach Dámach melódian amsa ní bheith Christ gon cheola nach tas a go an ceann sin. Wach sé sin dúis Oireachtais cho an 9 agus 8, deví gon drancuid in 9 agus ceann gan na dáanta is sár sa nua Gaeilge. Afrin na marmh a rú dúis in 62, agus tá siad san nach an le erbal spidéoige cruasaí inach nuasach lochsaí turna a feilsiúh an 9 Bhí baint réalta ag ó tuairis leis an Oireachtas go dtí lámhhair sin áiríide. Agus bhí sé ála mar umíthóid agus mar bhultóid ar Iliomud Comórtaí.
agus thug sé lécht an Oireachtais an 1965 faoin teideal spríd 90 agus a 60. Inar chríochtna sé le nóta caianach, pírsach, dehíideach nuair a dúte. Is anan spríd 90 agus a 60 agus spríd na Gaeilge. Is sí an Gaeilge a thó áir don na Gluaiseachtaí éagsúla agus na Común Uilginéithe cultúir agus polítíochta as ascaid an réamhlóid. Bu iad tús bblianta sin dar ré an Oireachtais mar tama a thuirteir, buin tíochta níimre na nua litseachta, a tóigiú an munchloch a leagú in 1897 1924. Sa mbliain 1945, chuirú agur níos soléire, níos loiciúla is dói, na Comórtaí Liteartha trí ahantas a thuirt go na seanraí éagsúla, an drámaíocht agus cúpla Comórtas luite, an scéalaíocht, garscéal, úrscéal luite, aistí agus filiacht. Ó híhann fróiste, ó híhann na thuarscéalaachta de, fógraíodh Comórtas gun úrscéal, gun chéadúir an 1944. Agus cuireadh go glóis é ríist, 1944, leis a bhógra a novel i méarla, 7,000 focail a laid. Rud a bhí tíocht leis an ná hiiscinnta bhí annig, an ná mar sin an seanra. A chanéad le réir Comórtas eile, níor brunú an dúis an bbliain sin, bíchas gur a chuaig iireacht istéir. Hálan rud céanna a ríist an 1945 agus an 1946. Níor brunú an dúis. Sa mbliain 1947 áfach, brunú an chéad dúis úrscéal ícóineach Mhórtaí hain créine cile. Dúis 100 punt. Loch €7,000 go euro I déirmí an léinne. Le cur leis an 7 punt agus 7 scilechaí, 7 níine nach a ghrúise Comórtas an jaarcéil an bbliain chéanna le sílim ciúis an sléachre. Ní miste a rá gur a bháin an níis gun úrscéal mar cheanra nuasach ceartmhonaiche sa Gaeilge. Agus is liste le háirimh ó na daine a ghrú an Comórtas sin sa úrscéal inneamach na mblianta. Tá me a go le guntuairt, béidir go daine sa siomraí tá fácaí láram, ach seo chuide go na seoid leabhar a haine lumhéin chúis na difriúla. 1995 a bhróch na laile léama muisiile, leabhar anspéisiú nach bhfuir mór an ahantais béidir maiall gur fille go príomha a bhí an. 1996 leabhar hain cin níor dua go leor daoine ceolann fuibere le colm macallaí níor géine cear bheith héine tá sain fád an isce. 1999 úrscéal gon phobal a dhéal amach an géad chló go hansciúpaí, pecha an tínsir le Joseph Oireachtain, agus an bbliain chéan a Comórtas eile, úrscéal eile, an chéad úrscéal éireach in sa Gaeilge sna fir le Mícheál Ó Conaill. Gábhílig sa dó bestseller eile ag Joe Steve a díalú amach géad chló hansciúpaí láimh láidir. Gábhílig sa 7 úrscéal stairiúil in sa líne atá ag lehéadí Macáil agus rint daine eile an cléireach le darach ó scola a fuair gradamí thuúlaháin an bbliain dar cín, agus caime an ceanse a lua. Fiche. Madame Lazare le taig Macunnagáin. Cean go na leabhar Gaeilge is sár a léime le blianta fada. An chéad leabhar Gaeilge riamh aimh go radam litríochta an Aontas Orpa agus tugu ahantas speisialta idir náisiúnta gó. Agus eisteach go leor agus tá daoine seo a chuir isteach ar Comórtas sin ús méin agus níor brunú an dúis, agus bhí muid bránach agus críomhiste á bhar. Ní gcónaí a bhíns richan rása ag a gapal más na Comórtas seo. Sa mbliain 1967 mar hampla, níor brunú an chéad dúis sa Comórtas a Chorbe, tarlíonn sé. Brunú dúis ahantais a cheann go leabhar mhóra an bhíúís darlamsa an uain bheo le Diarmad ó Súlaháin. Mar a Oireachtaí agus dahí ó thuine na moltairí ar an bharúil sin ag an nám
acab agus hála an rud cena céna an bhléan chéana go leabhar iontach eile as Gaeltacht chur go bhhaine nachhfuil an daomhneach buchas le dia bríd amháin le Paddy Malone Pádraig Ó Malone nachhfuil ach dúis ahantais in nach Comóradh sein. Déitíonn scéal céna aontrad faoin nearscéal, agus ní gá a bhfuil th ruis an bhuiánaigh. Dúis a aineamh as Patrick Mullen a bhása in 86 in Oireachtas agus a ríist fearil a dag £2,000 for the preservation of the Irish language, both oral and written. Agus fáin tú spléachadh má bhreanann tú a Comóradh sin amháin arbeirt an dhearscéal an Gaeilge. Bu anré ó Líoháin rí scríbhneoireacht nach bhfuil ahantas ceart beidir ó locht na critice, in 1944 an chéad na bhuach an dúise. Agus lidan na luoch na daine a bhuach an na dhé ina measc Martin O'Cain ar nó, síle agus donach ó céilechar, Diarmid a Súlaháin, Pádraig Breathnach a grú trí huire ar a laide, Ellen Titley, Sean Mahona, Dara Conneal, Christopher Flynn, Pádraig O'Keehain, Biddy Jenkinson, Mial Conneal, agus Mahan Comóradh a Jimmy Wayne and Roll Loa, Joseph O'Neachtain, a grú Comórtas an Bhuiánaigh credian na creid chuig huire ar fad. San am céan agus is anim nach ahananta siad sin agus anim nach beidir a fág ar lár bucheartta a háin. Ach, tá daine ar listeise nach bhfuil tuairim na ngrástam céiatéin, ca ha meáil le mún til taide agus cúnáil webse beidir, éman malái as cil macuda im le clia a bhuach dúis an bhuiánaigh, an 1965, nó Mrs. G.D.K. Hardy, Forestry Commission, Cadicot School, Highbury Road, Hitchin. 1965 a bhuach dúis ar dhearscéal. Ca me a gáil a tOireachtas ríist agus ca líam agus máirí cóna a thuirteam beidir. A go chéana, tá lista ón óra na héicse nó na filiachta a meas na nuailí a súla chatha fríomhgúis na filiachta ón 1980 le fáil. Agus sinní dúis bhhardas chorcaí in ónáir cheannaí réardain do chnuasach filiachta. Agus atá faoi Oireachtas le blianta fad a sílim gur 1995 ag costí gaiirimeideachais na mún. Dáitsáin go bhfuil scéal glóbhar aonta mar hampla le léamh go sunrachanse. Tháinig cur nó sna Comórtas filiachta le bunú na dúise seo in 1980. Go dtí sin, cruasach filiachta 7 nán ar a laiad a luiti. Ach, an uair se tairgiú dúis £500 in 1980 ar chnuasach filiachta a bheith mar ábhar leabhar. Tomás ó Flein agus Seán ó Mórga bertear a an tuiscint acab ar chósaí critice agus Liteartha. Na multairí bhí an, agus brunú an dúis ar óna tuairisc agus Rita Kelly as leabhar Hassans teist de Hampshire sílimse díalan sa t-shirt a scríbse de gófart le chéile. Fili éireann go hiantach liste na muoitirí ina dhéisin agus sin do chuid aber baile go na nacht a bhfuil cuairtú mar má hosaí me léomh listí tá siad mór agus tá siad fada. Maidir is sin seanra eile an drámaíocht, hí Comórtas seanmúnachas an Oireachtas ó hús in sa drámaíocht. Agus is ála a bhí freisin in san Oireachtas a bhunacha. Mar hampla gear ráma éingníomh le léirú drícha nóméid, nó dráma ilgníomh an dá Comórtas bhí an in 1939. Haníti téma ó rága chéile go na Comórtas drámaíochta mar hampla sa dráma éingníomh in 1944 tragóid stairiúil a bhí á lorg. Comórtas a grú Moradh le ridirí bóthir, agus an bhíon dar giun bhíon bua ag Seán ó Tuama le dráma brea Malóna sa Comórtas céanna, ach grú Moradh an Comórtas eile go ghearr dráma seachas tragóid stairiúil. Mar sin bhína téimí a garú ó Bliain go Bliain i gcéire cuasaí drámaíochta a chothú. Agus cén dráma a bhuach an bhléon sin le Moradh Níoráda úl glas I Cheána. Cé méid ein agus scoilbheag fadó a rinne sin
Bhí Stefána Caint choláiste na bhéan sa choláiste bhachtara agus mar sin rinnemuid úlglas i hána bhí ré láilis agus mé an gúsa sin an 1967 chuirmuid an dráma sin a státe mar a Harlíns. Y measc na sár huais drámaí a thucoch go réich an cuimhne tá dráma chunspóideach históí lein, Cóta bán Christ in 1966 háil an túdar a fust maiall brisú as a fuste maiall gur an dráma ho chunspóideach níor haine leis a gléir, i.e. leis a manisteoir a bhíar a scoil ra se móna ainte agus fuair se bata agus bóthir á bhár. Dráma ionintach cheanní huam an dráma stairúil gunna cám agus sláir óid a róníháin an chéadúis ach gradam an Oireachtais an bhléon sin agus ní go ró vinnic a brunú gradam an Oireachtais agus dúir a brunú bhí sé seach dilte ag an té a fuir ba dhéon chuige ceithir. Dráma Joe Steve níor bhhailm de srubloid a líon halla ar fud a Chonamara agus a taimhhearc a 1999 agus dráma Targanavach éon gní Biddy Jenkinson mise sobá agus macó beidir go bhhacu se beir státe dráma iontach ar fad as dain distóipach difriúil go thomláin ón dain ar a chuirsís ag Joe Steve. Tá sé spéisiúil freisin na chuide go na moltóirí bhí aca ber na Comóradh sé seo, daoine Harbheith eilte Thomas McCanna a bhí an áitlan na manisteach ar fennam léanta fada, Mícheál Ó Hé bhí sa taimhhearc agus a dáiteach a dhéile, Pruntius MacDiarmada a chahéal a lé le cuasaí drámaíochta agus telefíse. Sa nám céan áfach, bhí agus tá fós feib bhunúsach leanúnachán ó híomh na drámaíochta Gaeilge. Sé sin le rá aspa léiriche agus go dtíhann aspa locht féchanna. Scuoineach nam dráma le Liam Macustíí na bhachtúis san Oireachtas a dhéanagus mé fós agus Gail sa déimar anseo. Bhí níos mú ein sa gléar ná bhí sa locht féchanna. Cúigear a bhí ein an chéad ní háan dáraíche a Ramaidán. Mar a sunréomh ar báil, bhí eistí discúrsúla a chuirsaí Bealtaine, staire, seanachais, beaisnéise, teanga agus Liteartha mar chuid bhunúsach go na Comóradh sí Liteartha ón tús. Agus ní teise gon Oireachtas áhúnaiche a chunéide. Ar a Comóradh an in 1939 eiste éon ábhar nua aimsire. Chuig Gearóid a bhí istíthar a Comóradh agus níor brunúach an dára dúis, buíon páric go finúsa as baile bhí cairebre sna déise. Bhí eiste ábhar nuasach go máspéisiúil go leor in 1944 a cuimnú a rud bhés a gceiste ar Bealtaine am, scunáin agus a dáhacht inéirin. Agus lú an téirme Liteartha léirmheas gon chéadúir in 1946, eiste léirmheasta tuairim chuig go dtí 7 bína focail fáric ó Conradh nó páric ó Duine. Bhí an léirmheasta Oireacht gá ceangal mar sin go sunrach leis an Liteartha beag na Hamháin. Níor fiú ach iirecht amháin áfa agus níor brunú an dúis. Bhí Comóradh eile léirmheas an bhléon sin híthar mórthliú a cinint I deanga bith. Comóradh a chrún scoláir mór le rá maidín ní bhuirísa mar a rinne sin go minic a neamach na mléanta faoi litríochtaí alóracha. Duna eile a thugach leis dúisin I réalta léirmheas híthar scríbhneoir a bith seachas scríbhneoir béarla. Agus buíon fear rain chuid bhathaga dearann sémas ó Quigley le contas an 1955 an scríbhneoir rúiseach Macallaí. A dús nó 1950. Fógraíodh Comóradh go híthar critice a bheith níos fuide ná eiste hingil faoi éon ábhar nó faoi éon scríbhneoir amháin. Sé sin le rá srá eistí nó tráchtas ábhar a bith go ráha an nóiméthaire. Ina mé idir 5 agus 3,000 focail agus a bheith inailseiche mar leabhar. Bu é sémas má cráimhín, is scríbhach fao chósaí óireachta go chuid is mó údar éirnis an óireacht, leabhar beidir tá léinte go deige an leabhar leis isce ceann eile éir 1978, agus grúise an dúsin agus a ríist 1953 srá eistí faoi chósaí óireachta. Agus grú duine nar thóil me caint I riamhhéir, Alan J. Cole
Sihir dar teidils bevrála me léh a bheit in tíocht an drámaíocht inéirin an Bliain chéna. As sin rai, hí an chritic i tíocht isteach. Ins na hallscoilena ag an amsin, hí Brendan a Devlin agus scoil critique bhá nót, atá sí fáilteú níris le bhá nót, faoi nólíteocht, hí Seán á Tuama, hí sa Gorca agus an Síal agus rudí eile á bhailteú acab. Agus faoine hanchar sin, hí an tOireachtas istí in san álagar sin. Mar ón an 1970 rai, hí cuidú a Comórtasán a dhéanach córam gon chritic Liteartha mar a Higgins muid inisi. In 1970 hí Comórtasán go eiste léirmheasa 7,000 go 10,000 focail údar, sihir, nó ábhar, nó gnébe go litreacht na Gaeilge. 1972 hí sé a chuirtú eiste léirmheasa 3,000 focail a laiad gné be den litreacht ná fuil éon róh lé dionta fós ortha. Agus buon téma bhí teachta cín i.e. a cothú na nuála, a ggéire a heachsuas le smuointe úra. Agus níor gá gcóna go bí litreacht na Gaeilge a bheith a gceist. Bhí fuagra spéisiúil a glár 1976 nuair a tionóla an tOireachtas hir go seaige gon chéadúir mar tásagaí. Comórtas go eiste critice agus sin focail a dúsáid sin sílim chofad agus tásam go bin chéadúir a dúsáid an focail an critic go literary criticism ach eiste critice cúig go dtí 10,000 focail híthir Liteartha Bhórtaín I hain. Bhí chearach Comórtas go eiste an bhliain dar gin 1977 ach ní réon eiste an Bhórtaín ó Cain, ná an 1978, ná an 1979 mar a fúgréamh, agus is cosúil ná tharla aoncheáin sa réimse sin nó gur rú Joe Steve O'Neachtain Comórtas eiste faoi Bhórtaín ó Cain in 1992. Sa mbliain 1982 faoi cheann teideal rinne siad a leagan an glár chlár na Comórtasaí agus chuir siad cín teideal sort témúla lethób. Agus bhí ranóig an thir teideal léirmheastáireacht mar sin is léir go raibh de díriú chuasaí na critice mar a deirim. Agus fúgréamh Comórtas go eiste léirmheasa dúis 250 punt eiste léirmheasa a bheith ináiltithe mar leabhrán híthir scíbhneoir a Gaeilge go chuid na líne seo. I nimimecht na mblianta áchain, agus hín Comórtasán a bheith písa má, rú buan go na nua criticeirí a bhí i tíocht chun cín sa Gaeilge an Comórtas seo. Alan Titley, Iarla MacAway, Anton MacCowran, Máirí ní Ceáin. Agus is cosúil gur mé héin a thuglumm an Comórtas in sa géad bliain sin an 1982. Ní cuoinech lim fiú chuir isteachir. Ní cuoinech lim cén teideal a bhí an eiste, agus caime tuile taide a dhéanana mo léanach, stoi gur thóig me an tairigid ceart go leor. Níor thóig is thóig máide. Buí an eiste critice Liteartha, seachas an sihir critice cheiliúradh, ba choitianta i gritic na Gaeilge an Nuascríbhneoireacht na 1970 agus fiú isteach ins na 1980. San am céanna, bhí 10 scoláirí agus ag scríbhneoirí sihir a critice a chuir isteach ar na Comórtasaí Liteartha go héithir, próis. Agus tá riar go 3,000 na critice sin agus go scoláireacht na scoláireachta Gaeilge ag an am I measc na núiseirí. Sa mbliain 1956 mar hampla, ceann go na leabhar is ára le mé riamh an Gaeilge rú sé an Comórtas próis, pruntas a conlóin agus donna chuid chéile chuir, dúis an chlub leabhar go an duineach. 65 Brendan ó Buachala I méilferiste cos cuain. 1990 Éamon á Cisáin, leabhar álainn an téireannach. 1999 Lilis ó Líre, leabhar ceanródaach chreag a lár na farige. Bliain na dhéisin leabhar éachtach eile fad Bliain ó crothúir fan de siècle na Gaeilge agus an bbliain dar gionn ríist leabhar álainn scoláirtha ó Stefán ó Caile an tlaat féilóige. Agus an sin coppla bliana hen 2016 in sa Comórtas céanna an leagan iontoch Gaeilge gon táin atá dionta ag darach ó scolaí. Bhealach amháin
Déti ágúr in legan amach litir réimhráite na Comóradh sí gúna sé sin próscroíoch, filiocht, dramaíocht agus litiocht, iscursúil rééisúnta. Díisiúnta inis agus seanmhonaiche agus béidir cuimhantoch fiú mat am di ggéire bheith nuaiseach. Ach, níl scéal fad an Oireachtas in sin. Agus bín se go nús ag an Oireachtas ag locht réirse agus ag na coistí, Tróna nua a ghlacha thucapéin. Bide riochtanis na freacnaisce an zeitgeist más máile. Seans go gud sé aontas roioine nniuh go reachtáilú an chéad chomórtas go chlár telefíse. Chu bliain. Seachas an drámar me caiintló bhláán a faoi. Ní deag 64 go háanlua tar éis chéad chréile helefís éireann í hím léanna 61 stechan 62 mar sin, agus a bhádrah bhhanú helefís na Gaeilge stroke TG 496. Comórtas a bhí an go dráma éon híníomh le haine telefíse a thóthairiscint ag an Oireachtas agus ag telefís éireann. Prontius mac Diarmada agus Liam Morachó a bhí an na Multairí agus bu é Donald macallaí a ghrún dúis le chlár ar teideal saidúirí nílas am fós dearnú an chlár a díomh a sinne a bhatha. Sumú comórtas a bhí an ó chuin go ghrámaíocht telefíse agus go ghrámaíocht radio agus béimiis le riint blianta radio na Gaeltachta agus a ghrámaíocht a bheith féúnach ó. Agus in na hananta sin is scríbhneoir a chrasna tórneochaí na seanraí ón beán mar deartha go dtí an scáileán. Diarmad a súlamáin, cholua sin, Seáinní Húlamáin, Liam Christine, Gabriel Rosenstock, Billy Jenkins, Joe Steve, Darcha Scully agus go leor eile a bhíns i scríomh, leabhúid mar higgins mu diad ach a bhíns a plé le cuasaí scriptanaí. Agus is comórtaí go scriptanaí a bhíoh i gceist in sa comórtaí sin. Ach an 19 bailach eile le breanú ar a bhacail beo nuair a fúgriú comórtas físeán le Oireacht ó RTE. Scun scanas rá chairn a ghrúcríomh na bliana sin a ríiste na dó agus go deimhin rionsha blianta ina dhéisian freisin. Mar sin is léir gur an tOireachtas a lár an action ins na díospóireachtaí, ins na hagóidí maidir le bunú stáisiún telefíse Gaeilge ó chéad bhunaíomh coiste sun telefís na Gaeilge 98 agus an 10 leibre sun telefís na Gaeilge 98. Agus gur thug an tOireachtas locht éigse na Gaeilge in sa treo sin bhealach a bhí nuaiseach agus fúnteach go na scríbhneoirí. Tionscnaíomh comórtas nó ceanródacht eile in airnáil na nuadáin go ghaoine óga a ascrains as dála na líne ina bhfuilmuid beo. In sa mléon ábhílagus a cúig iriseireacht gun idirlíon. Bhain méamh níara agus I déil ní choiríonn dúis níos na gomórtas se agus sin go ceann coppla bliain freisin. Agus ní timpiste bithe á rééis sin go bhfuil an bhirrteach a gobar lehub a baint slí bhetheach ins na meáin Gaeilge físiúla agus ins na meáin idirlíon chomá. Agus os a trácht an idirlíon agus a chósaí technolaíocht a muid chuidiú tús in 2008 le comórtas nó á loch go aimseir le fós mar atá Blagail. Blagail? Bín daoine dhéana sin agus á léamh go coitiúnta. Agus rugtáid mac gunnagáin an chríomh leis an mbliain sin, agus crochrá léhain an bbliain dar géan, agus aine dúrcan an 2000 agus I 10. Agus tá tálaíocht nuaisach gá spréaga a gcónaí. Agus ní te go le stoppa. Bhí comórtas an go ghaoine óga in fiche agus a héan. Ghireanán Gaeilge go rangannaí bunscoile, ceann eile go rangannaí meánscoile agus ceann eile script nó ghireanán a bheith feiliúnach le hé sconán a dhéana. Ghireanán dána sé sin an bhéir comic. Na comics a bhíoh muid a léamh fadó agus tá go mór a gceiste ríist ag daoine óga an tOireachtas a freastal a réachtada sí. Fille híhir beáin tradiisiúnta an féin a ríist, Tá comórtas nó I tíochttar a bhód ó bhléon go bliain agus an tOireachtas a freagart gon discúrsa agus go réachtanis na huaire mar hampla. Comórtas écúideag in 2006 an Fleanáil teanga.
Bhuair dearan tá muidir fad le pleanáil, a ghrú olamh na Gaeilge an Gaeilge in Oireachtais go Heffernáin le na híthir tá fáiltí ó chuin faoin teideal Bealtas teanga. A caint fleanáil teanga agus an Oireachtas is óilhain go drégan riordaoine óg an cheird héischob imimecht as a meánscail, mar bíon na múnteirí teanalób agus mar sin dean ar bhíonn siad óg rudaí a scríomh. Agus mar sin bhí antáhacht creidimse a riint le Comóradh a rachtáilú an 2002. Prós go scríbhneoirí idir 20 agus 35 bliain na gcúis. Comóradh a déascóch an toras mas féidir mefar a gcuid ó fáric ó chéara dúirt sé mar báil go bhfuair misis leat na minúr. An toras ó ómánaíocht na minúr agus faoi ís go dtí ómánaíocht sínsir. Agus idir 20 agus 35 is féidir éascú a dhéanana sin. An chéad bhliain sin brunú bhil riú an dúis idir páric bhuiil le síla a doháin agus ónach geala bhríide, chut Schrödinger go scéalta eile, bert atá teacaí chun cuioíochta go mór mar scríbhneoireacht chuin, agus Bliain in dhéisisin ceróa fintáin de brún fear a bhfuil anchuid scríbhte go cruthaíoch agus go hacadúil ó chuin. Béidir nar bhiste go Oireachtas cuoinú ríist ar a gháil an bailach sin. Rachtáil Comóradh gon bhíanach gon chinál céanna in 2008 agus 2009. Cdúasach gearscéalta go chainteirí dúchas Gaeilge Henry céir sin ag go buinte se, agus ba iad caitríanna ní chonéala agus prontas macallaí na dúiseirí an bhliain sin bert a ríist a bhfuil saoirú mór dianta acab leis an beán ó chuin. Achan le Comóradh eile in 2011 Comóradh na scríbhneoirí úra. So gur fati sarb na scríbhneoirí óga a thuirt orb. Agus cehrú sin an fille caitríon ní chléide chin lena leabhar lunir agus go leor scríbhte aice chuin, agus céimhfuir an dárthart sa Comóradh bert. Deir an ní grífa bhfuil anháil bainte meach a chuineice agus maríon bhí clochtain atá saoirú lethe ó chuin. Láras a féine a dailse ceas an chuit a fuair an chébliain eile agus áine dúrchan leis a leabhar a tharraing go leor cainte an nám, mi se áine in 2000 agus a 60 bhí torra céirteach ar Comóradh sí daoine óga, agus níor breanam agus ní láma an breanú ar na Comóradh sí go bhhaine faoi 8 agus mar sin agus an méide a bhainnig an cín, mar tá sé le feiceáil le gimocht ó ómánaíocht faoi ís a bharric go dtí ómánaíocht na sínsir. Bhí Comóradh an sin agus béidir bhiste breanú ar seo a ríist in sa mbliain 2015 go bhicléin tríú level. Agus sin drám béidir go bhhétaí iad a dhríosa, agus spéisiú go leor cebhacha á sin ó Hartáin a Spáile neirtéirí. Garhhaach le Bliain ó Baíl. An duine is fuide atá a chuir iarachtaí isteach ar an Oireachtas ó hús na 1960 agus bhí sé a meas na núiseirí go dearnach nuair a fógraí na dúisinaí, fear bhfuil cheiricín déag agus 20 go leabhar fáilsí aige, agus fear ar brunú gradam Liteartha an Oireachtais air in sa mbliain 2011. Agus sin gné hontas a cheile fós, ní bhain go na Comóradh sí Liteartha ach go Oireachtas faoi chéile béidir, an chuige dean an oidhreacht sinnéine ó glúin go glúin. Níl pobl a bis mósa tír ina bheice tú na seanradiréanús me héna go buinte sé dóthaí agus an drámóg a measca go seoig mar dear muoineach le chéile. Agus a breanú ar chuide go na dúiseirí le coppla bliananús, féitúine an amachnis cé hé mám nó cé hí mám nó cé hédáid, etc. Conal Macallaí, Sibéal David, Count Sinéasca, Afric níos Scully, Siúáinní Mhuineáin, Peiliúradh agus Nuascríbhneoireacht ríist ar nó, éidir honnacha gan trácht ar na Comóradh sí óráneachta ar a seanú sanú. Ní le ábhras faoi, ach gur a tionchar láidir ar an Oireachtas i gahanam léanta ó 1897 ar chothú na Gaeilge na dúchas a bobbal na Gaeilge agus na Gaeltacht agus. Is geall le lidán nó luoch is síl cultúra agus teanga na tíiriise liste na muiteirí na Comóradh sí éagsúla in nimachnam léanta. Idir úrscealacha, jaarrscealacha, fili, dramadóirí agus criticóirí an ocail scríbhte, gon trácht ar óránacha,
racarí, clamarí, agaláirí, comodairí, blegards, club de féile, an ocail véil, mar sin focail agus chléide ocail mar a go réad an a bheithhéans muid. Is siad na bréire a bheithhéans na bráide. Is beag scíbhnear Gaeilge go rá nach bhfuil dúis Liteartha grúite ige nó eice an Nuascríbhne blianta. Caint séirí dúchas Gaeilge go chuid na Gaeltachta, cuideachab, tileachab, thug siad le hob a Gaeilge mar arm dúchas an aigeine agus iad a go le mún na céirde. Thucuidí sé fad hálainn le ráitas í hain go bíon Gaeilge héin agus a cultúr brodán ar methe. An fuadar croiach sin, a thugans ar in ar fad peán a chuil le pár, nó de bhéirecha a chuil leis an méarchlár, nó go le nglec leis an scáileán, agus tá siad an ardianta inniu, lenar scéal a inseot roin héin a dasach, agus an sin gon súil mór sin a mó trí fróises banaiche an ocail in sa bhailsiú, in sa léirú, in san taimhú. Ní lábhar sa bifhuí ach gur locht cúise, locht adéochan na fiú iad na scríbhneoirí. Drámiad atá tiomanta go dain I bhírinne, a naigeine, a nanama agus a gríiste gon cheird dúchais. Fiú más go páirt amseirech go leataí bhna go daibris a dain iarmhéir dearnach san nuiche moch ar maidin a chleachtaíons a mnáite an cheird. Tá táhacht thar na berta a baint leis na halaíonna in arsíola lug. Agus go mór leis na halaíonna dúchais atá beo, bríomhar, beasach a gcónaí sa bobal Gaeilge. Insin siad ar scéal héin chuin héin, agus gá rééis sin saibhríonn siad ar síl. Buanaíonn siad agus fréimhíonn siad muid inar náit héin, lenar lín héin, inar ré héin, inar spás persanta héin, agus ina hananta sin inar naireacht dúchais héin. Agus níor bheag an cúna a thug Oireachtas na Gaeilge gohain sa méid sin le 125 bliain in nuas. Gur míle maith. Gur míle mágad a Gearóid, tá mé ceappa go bhfuir mar léirgus ionach ar an 125 bliain ar fad. Bhfuil ceist ag duine bear, bhfuil a duine bear rud a bheith rán, ó bhfuil ceist ag duine bear an méid a dúirt Gearóid? D'ir sé hen gohfuil trátaí réile cabh ag duine céit. Anna. Gur míle mágad a Gearóid bhí lán ábhar an spéisiúla sin. Ceist thug mé faoi dearmh bhí mé féin agus mór na rá sort tamil nar bhí beidir néideag na dahadí swiist agad níor luí sé ban fós mar bhuaiteoir agus neadar thugtú suntas cé bhéad a mór an ban buchan dúisina litirans na lua blianta tásam bhfuil daoine áirithe luite ach cad é an pictor a fórtú agus tú a tráhatrí. Cultúr thar a bheith fidum, bhain níliacht le fit chuid Bliain a bhí an in sa géad glóin. Agus eisteach go leor bhí an chuid ban láidir, canasách, ar a físeach tá a gin leir sin le mar mrá na hadíochan na hata agus bhí lehéidí angníomhach sa gunraigh an nám. Ach thosa siad a teach tríd mar an ráda is dóhí an chéad duine a dúra santa speise ins na ceirechadaí agus ins na cuigadaí. Ach ní agus bhí banile is cí filiachta ins na ceirechadaí máide ní thuma tásam go más corcaíocht níl sam mór agus lé mé riintánta lethe fadó in irisí ach neach ben leabhar a riamh lethe buon duine a foiir riint dúisina. Ach daíre an nuas go dtí ar líon héin, ní raidilm chorba díú ar na scríbhneoirí óga. ná ar na Comóradh go bhhaine óga, nuair is scríbhas mé suas an rud mar fí beisiid sin ná. Tá bhaid níos mú ban le fáil an sin, agus ar nó le tamil an nuas tá na mrá i tíocht chun cín, bhil ar tain tá tú luit ins na thuisceilta mar hampla gon phobal i ríist rud
nach neach meis lecha man ar an támam agus go bhhuioine óga agus aní linn einem eile tegan sa leis a ríiste agus a rístelle. Agus i measc daoine óga bhí sé spéisiúil deir ní grífa eceann sin agus duine eile a bhacaime a henim insta Comóradh sí go bhhuioine óga faoi héide go dasach agus an sin séide go dtí háteag níos dearna Afric ní gé. Agus rúsí dúis cheanní réirdain in 2016 sílim. Tá an rotha sin casta buchas le dí, ach tá ceartad tá siad gáin go maith ins na blianta lua. Le ceiste géine eile? Nis tá mé chun léich ar seanna cara le Gearóid agus lomhéin go déhann agus le líam mar a Harlíns. Ré ólá leis chun rún buchas a gháil le Gearóid. Nuair bhí mé chaint faoin bliain sin in 1972 agus muid i leog siar ar Rasmuch, muid hir Rasmuch go leisce, bhí ré mar príomhcinneire ar an gcórsa, príomhcinneire na múcallaí ar an gcórsa sin. Agus dimig sé sin le múntóireacht, agus an sin le scríbhneoireacht go lánaimsethe, agus an sin le fáilteoireacht. Agus scríb sé leabhar do gcuoine bhí a fálam Gaeilge, scríb sé leabhar do dhégóirí agus do gcuoine fásta. So an chuir sibh fáilte anmháribh ré ólá leis. Well, a dhéirí agus is ionach an frihléad chum sa go ríorúm an rún buchas seo a chorróscóin tí. Ar nói hí nótaí déanta agam rih ré, ní minic a héim sin muí nótaí ach dúirt me le mé chineál gearagóhan gur fear bheith díirithe ar nótaí. Ach ar nói tá me chuní dágáil weimiis ar feas gatha bhíon mar nuair a bhí Gearóid de caint ar nói thug sé siar bóthar na gaimrí mé chuid bá. Agus lu sé riint rudaí ach beidir nach digan Gearóid mar a duime sé i gcion ormsa. Cé nach chuil mór an de bhena ise a dringe Gearóid is dócha 2 bliain nó beidir 3 bliain ar bhéad agus bhí mar a tridla chéile ar an bart pelle go minic siar na blianta zo mí marcatá ar mar lorga lenne sin nach chrothó agus ar nóibe imróir sacr mise agus ní ra mór an mesa Gearóid ar an sacr agus díic me go déras chodíir sin goráir an tíra ágáil ar deire agus sacr émar de sasna mar gorá fatíorm go gasing ar Gearóid ar an bart pelle áit cintinéirden fíor a Gearóid. An ústhir sin is cuiimechlum agus ní hééis seo bhí réití am a chorbe ach mé géisteach le Gearóid thug sé chun cuiimre gom mar íú oring i go láis na bhíon rud éag na scríb, níl sam an geamaracht nó an órán ó céir sketche be agus ar nói dúrú leis an Bealtaine tuairt faoi agus thosan bud isteach ar ach ní ra mise bhád na bhin nó a hiic méid rá an boc seo bhád chun tosaí orm agus bhí mar álam héin dheol seo céimhathaí an mission seo. Agus cé go mór an áire go mé choúlaí mé as an oidhreacht agus dag méid mo go né. Well rinne sé preisio go oidhreacht cé an dochar. So tá go leor cuimrí a haring sé chun cuimre thugam agus mé géisteach leis. Agus tá sé deachar go míad a thuairt chun cuimre níos díireach ach is cuimechlum siar ó bhhaid siar go dúrú leom faoi beathaitanga í a labhairt agus is dóilm gur Gearóid de lua sin níos lúthe. Agus ar nói tá leabhádóir ag an ráite sin sé sin beathaitanga í a labhairt, búnúteanga í a scríomh. Agus mar bhfuil an dáróid sin an ní féidir le teanga marachtáil. Agus sin rud atá crothaithe ar fud an dam, teanga chuí thugans cúil ar an scríbhneoireacht agus ar an litríocht. Ní bhharann siad a bhád, casan siad ina bidin mar a thugans modéir agus ina dhéir sin imíonn siad faoin loch. Agus
is ionintach réimsúil an léargas atá tucha ag Gearóid Denvir an seo an 8 achar 125 bliain, rud atá do chreite gur féidir é sin a chlúdach an uair a chléig. Ach ar 9 bhí se go maithaigh sin na gcónaí. Ach bhí na réamhnótaí agam mar 9 agus ní raibh siad sin na measc na réamhnótaí. Ach seo dé bhí a measc na réamhnótaí agus chonig sibh ina stelle bheith an seo 8 agus chonig me héin siar é agus ní rud nárlú me ach an irid. Mar a duine Gearóid i gcionorm. Hála cén bhearna tá drin gábhríon. Hartar scór. Well, an fear bocht tá meabhar a gimach ar hana. Ach liga mís leis a digan tom. Má cheapan sé bhfuil scór bliain bhfuil sé scór bliain níos óige ná mise tá rud a dulaige. Ach is cuiimreachlum bhí mar an dara bliain is tOllamh in ollscoil na Gaeilge tugu ollscoil na Héir an Gaeilge agus níos feicim bhfuil si gula réis an sean cheanna ríist ach ar réon chi nuair a tháinig mai chean chara Gearóid. Isteach ar an bhfuirm Gaeilge. Agus bhí me sé sínta le híntas nar a chunig me Róme. Ar 9 haring me an dálóga isteach faoin gathíir nar a chunig me. Ach tháinig sé agus bhí sé caint ar Oireachtais. Ná bhís agam siar gur ó dúlaige in Oireachtais. Ach thug sé rud isteach sa seomra léachta is cuiimreachlum terapin a trí a bhí muid. Agus tháinig sé isteach an mhaidin seo agus chréich sé lethúil orm is cuiimreachlum sturm. Tá sé an tátar tá sé húsan sin. Ach ar réon chi thosaí sé isteach ar Oireachtais. Agus is cuiimreachlum an crunne sa bhí baint leis ina chur láthair. Agus is cuiimreachlum an bheocht eisteach seo a bhí sa chur láthair. Ní raach duine bháin eile ar an ollscoil ar an bheocht sin aige, agus tá sé níos ina uachtarrán ar an tír seo. Ach seo duine óg a tháinig isteach agus bhí sé cho beoga sin agus bhí sé an cheangal agam sa leis. Agus nuair a chomh mé suas chuige ina dhé haring sé cic sa lora go. Ach tugann sé sin ag na nótaí a bhí déanta agam rih ré. Agus bhí me ag smaoine bhar Gearóid siar na blianta agus cé bhfuil siad seo déanta agam. Bhí is agam gur mar seo a bhecha nocht. Chonig si bh mór láthair é. Tagann sé ag an seastáin agus céir a bherann sé leis. Fuinniúlacht, críochtniúlacht, scoláirthacht, deisfélachas, cuimseachas. Rud a thugann sé leis chuid gach caint, gach chur a láthair a dhéanann sé. An na rudí is dúildó iad seo, gúil sé cho omláin sin ina chur a láthair, agus is cinnte Gearóid go rotú omláin. Agus 125 bliain a chur isteach an uair a chléig. Ní mé bhfuil mór an daoine a déach sin na dhéana. Agus is ionintach an rud é bhfuil le héad agin sa Gaeilge in Gearóid Denvir. Dá an scéal. Dag mé me spéachlóirí sa bhála, so tá mé brath ar fad raibhchan seo. Ach is tréthe iad seo atá léirithe go tréan láidir ag Gearóid, ó bhí sé an óg. Is cuiimreachlum mar mar dhégóir, bhíiste reis ag an bord pelle. Ach is cuiimreachlum agus éon chur a láthair a dhéanach sé. nó éon rud a iarfiar a dhéana, bhí sé cho cuimseach seo. Bhí ag fatís or in ribhe. Digan tó, mar ní éach mu tíoch sós le seo, agus is mar sin a landse ar fá héal. Agus mar a bhfuil do bhua ag an isre nuair a thugann sé an gránín beag gaine sin isteach, agus go gasan sé amach mar féarla ar deire é. Sinné a bhíonn ar siúil ag Gearóid is dócha in ámar rud a bethe dhéanann sé, agus sinné tá déanta ag dúin in nocht. Tá an gránín beag gaine sin tuchaisteach aige, agus tá rabhrú déanta aige agus forbert déanta aige agus fós ag clí le fíorne.
agus an chur láthir ítach seo déanta aige. Agus tréslím leat é Gearóid, is bua ar lethe camerá, is bua ar lethe a bheithanán na snátha sin go léir a haint le chéile, agus teachta láthir gooine, agus chonig muid an foiineh, agus chonig muid an tanam atá san near seo. Is anmh gur bhreanna sé síos ar nóta a thug mé faoi deara, digantó. Is anmh go nearna sé sin seo crí an duine, seo anam an duine inar láthir, agus tréslím sin leat. Agus inar ire, an rud atá déanta ag Gearóid is tOllamh is se bhfuil solas tucha isteach inar saoil agin. Agus tá solas sin tucha isteach aige in ocht sa bhéad is bhfuil indearcha an chríochnúil tucha aige dúin rud nach mór an ólis agin is cinnte bheoch beidir léargus generalta agin tuiscintí generalta. Ach an tuiscint hanúil seo atá aige a réintlín tamúd faoid a chumína Gearóid as sin, mar cinnte chola mis rudaí nach rárólas agam agus lacham leis gur bálaí ag gachtaine eile é. Agus úsáidim sin focail solas nis de éon gnó, mar sinné atá an, tá focail sin ránathe go hána chóram agam, mar an solas atá tucha isteach aige, tá solas sin cruachta aige leis agus curtha inar láthir. I ggóhéics Oireachtas na Gaeilge le 2 bhliain an ús. 2 bhliain a bhí andéan orin mar bhlianta, bí mis crothaíoch nó i mún obair éigen eile, 2 bhliain a bhí déan orin. Ach rud a rinne Gearóid maidir leis an solas sin a bheith casa leathna go dtí tá nótaí agam. Ach rud a rinne sé go neacha sé i muíon an scáileáin chun lóchran a chur inar láthir. Agus bhreanna mé ar chuideach irid agus a dating breanú orthú ach tháinig sé inar láthir ar scáileán. Agus chur sé beocht, agus chur sé tine fóin ina chur láthir ar scáileán freisin. Agus séir a rinne sé sin ná, dorchad is na pandéime a bhí orin, a ardú, agus gile a chur isteachán. Ar bhealach, nuair bhí me smaoinemh ar seo, Davy, bhí ar fear an lampa, sna mínaí, siar san na Oireachtais, the Davy lamp. Agus ar nói, ba thug sé sin an lampa seo isteach gus na mínadóirí ar 2 bhún. Na haimena bhí leis an lampa seo a se gomach sábháilteach de gceist. Sin an príomhrud nach lasach an lampa na gaisina a bhí an. Ach an nús ar sin, bhí sé géir solas níos fearr a chur ar fáil gus na mínadóirí na mínaí. Agus ar bhealach, is é sin atá déanta ag Gearóid dúin. Tá sé le coppla bliain an nús agus a rís de nocht. Caitheann sé solas ar rudaí, agus berann sé leis na tréthe seo atá aige an inniúlacht, an chríochnúlacht, an cíimseochas, an deisfélachas, agus an ceann nach féadlumm cuimhar níos tá sam gro chuí cí nach go. Sé den ceanna le. Ní rotú géistecht. Ach ar chuirbe, féach gúil sé ádathe agan lena chur a láthir. Féach go bhfuil mud níos ólasaí faoin ábhar. Agus seo ábhar atá an réimsúil ar fad, agus go bhfuil éirithe leis iad sin a chur inar láthir. Gearóid, tá muid faoi chumín ar fad agat as an léargus seo, agus as gach léargus atá tucha agat ó bhí tú a ciceáil na loragaí orm, agus as léargus a chu 2 bhliain mar uachtarán ar an Oireachtas, agus ach go háirithe as léargus na híthe a nocht. Tá muid anbhródú lasad camerá, chula go agin anbhródú lasad agus tá agam sin i mo Oireachtais, agus tá muid anbhuíochtíad as chur a láthir na híthe nocht. Gan buchas ó chrí leat a ré dúirtú a bhád níos alínta ná déach é misisiná tíirn go leor eile an tusa seomra an chuirsíosrinne tú ar chuir láthhear an Tollamh Gearóid Denvir. Bhí sé th cían agus snásta agus bhí scéalta go scá i measc an chuirsíos
síl Nuascríbhneoireacht lelinn síl an Oireachtais. A cháirde táid tar éis Oireachleig nuasícheanna go lón anama agus lón inchinne agus intlachtúla a bheith ein tá sé námanis bríon bheith ein le an lón eile an flocha béil agus tá muid tógáil Oireachleig go bhrí sal mé an chéad lécht eile ein. Mar sin bei salt as an Oireachleig seo tá de solistí mealacha stachanis agus tu muid le chéile ríistí an Oireachleig gon daralécht Comóradh an géad Oireachtas 125 bliain ó hin.